Moni nde kwachitika nkhani yoopsa kwambiri kulikoma yozizwidwitsa thupi yosakhala bwinoyi. Akuti amayi ena nkhani zake sakutchula mayina anthu ena awete, koma amayi ena akuti kulikomako anatuma mwana wawo wa zaka 6 kuti anyamuke apite kwa aneba akabwereke mpeni. Mwana wanyamuka wapita akabwereka mpeni, amayi acha akudabwa kunena kuti mwana sakutani sakubwera. Amba muyang'anayang'ana ati amaona ngati wachokapo ndi aneba acha. Anebawo mayi wina wa zaka 23 akuti wochoka ku Mozambiki, dzina lake Agnes Msadala. Tsono anthu asana palibe zithunzi zina zilizonse, ndi nkhani yongofotokoza iti ndi mmene ikuperekedwera. Nde amuyang'anayang'ana mwana osampeza, anyamuka mpaka nakanena ku polisi. Ndi ati mwanayo wapezeka kumanda, thupi lake atachekedwa pa mimbapa. Pa nyumba pa aneba Agnes Msadala achacha akuti papezeka matiresi, matiresiwo onyowa ndi magazi. Ndi suspect kapena ndi neno oganiziridwa ndiwo nangasi mwana anapita kwa iwo poyamba, komanso pali matiresi amagazi pamwamba pa nyumba yawo. Sindikumvetsetsa kuti zikutanthauza chani kuyika matiresi pamwamba pa nyumba, kumung'amba mwana pa mimba, kukamuyika pa kukamponya kumanda. Sindikuzimvetsetsa, koma akuti angoganiziridwa ndi atengedwa ndi apolisi moti kwakhala mpungwepungwe ku Likoma Islandiko chifukwa choti anthu ndokwiya kwambiri. Anapita ku mochale kukatenga thupi la mwanayo kukalisiya ku polisi chifukwa choti kuti afuna kuti anthu atulutsidwe kuti kaya apange zotani sindikudziwa, koma anthu ndokwiya kwambiri. Ndi nkhani yoopsa. I hope kunena kuti chilungamo chenicheni chitani chituluke chifukwa mwana wa ine aketi zoopsa kwambiri. Mwana yause mumtendere ndipo kupepesa kwa amaiko kunja kula anthu oyipa zosamvetsetseka kuti chifukwa chani mwana wa anzawo. Anthu tizingokhala osamalitsa nanga kuti osamala bwanji pamene munthu kuti neba wako umamuona daily sunganganizire kunena kuti apanga choyipa. Nkhani yoopsa kwambiri yondisowesa ndi comment yake yomwe kuti munthu nganene kuti chani, koma zimenezo ndi zomwe zikuchitika kulikoma. Zikomo kwambiri.